Dadi apa mangarep apa apan? Juang. Oh, iya, petanan Suwendra. Petanan Suwendra. Wéh. Padat. Ha, keset. Ha, kental. Ha, enak. Semen, patih. Sulendra. Patih. Patih. Perlu sangrang sohanang raja busana kadiang apa kita? Ah, biasa aja. Menyalawi. Mangku. Tuh kedadian dot dadi mangku sih. Enak, enak. Macam-macam. Fungsi. Ajak, ajak ke, ajak, ajak. Ada tigang limo nih. Ajak, ajak ke. Mu segar jelema né dadi patih. Eh, mau cip, cip. Hei, aduh. Aduh. Ah. Ini celuluk apa ikan duyung? Injep Wayan Sasa orang sih. Konyol absen sih. Bikin tuh gelem. Yang sebenar patih. Wéh, ini orang Ci Gusti Patih ini. Ci belang metakon. Gusti Patih Cahyadi. Tawak, Ci, Dani. Panggilné Adi. Jenengné cara Denis. Oh gitu. Cahyadi benar. Kan ada ujian ngomongin di gumi Kediri. Gusti Patih. Mercukunda pantauan. Oh, aneh. Eh, ngoyong, ngoyong. Eh, eh, ngoyong. Ya, ya, ya. Santai, santai. Aduh, penabuh gegian. Ya, ya, ya. Mani baru gambar semua. Ya, ya, ya. Tuh, dua gong paling santai tuh. Ya. Oh, batis menek. Cenik, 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 apa? Gini, gini. Gini. Mijil pusir. Eh, serem-serem nih, misi mijil. Masih misi penasaran dia mijil misi. Roh Kriyana Patih. Nyir, Cahyadi. Mercu suar, eh, mercu guna. Ngorta. Oke, jadi nang alih pergi nol gini-gini. Benar, saya satu. Sing borin cang nopa, apa kan isin aneh sing waras-waras pokoknya gitu ya. Ada. Orang pepasih mercu suar. Mercu guna nurut. Kemudian misi ke pasih wak di moncos. Ini sebenarnya wak itu. Mercu suar. Mercu suar. Aling-aling Kadiri Raja. Kurang ajar aku, kurang ajar ini. Apa? Seribu bati langsung mau aling-aling. Pada aling tuh. Pada aling, pada aling. Wah, iya lali beng beng. Udah aja deh. Hah? Jangan. Hei! Tadi buka, Ci. Iya. Ijo-ijo apa pasang layar? Ya, kan, kan. Duh. Weh, ngapo, duh, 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 duh. Duh. Hah? Duh, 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 duh. Duh, duh, naik. Iya. Urah. Duh, duh. Sini lagi, sini. Jam kuda patih ke pesu. Ya, kau kena awak, eh. Jelema kadung tuman kadung ciba seken bangsa tu jelema ngaé-ngaé. Ih, cinggen. Ati meci, cinggen bener. Ih, cing, dia meci, ya, Cang. Eh, mana bojong? Eh, eh, ih, cing, bojong banyak, cing. Eh, ngoyong lu. Ada cai mencai, cai, cai. Cai ini sebelah cai ini. Jelema kadung tuman kadung nyicing singal ci dadi panyak. Ih, dadi panyak kayak gitu lagi. Cing walé bungut siapa nyak? Nek Pak Gusti nek, eh, Gusti Patih nek. Nyak, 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 sing. Pak Gusti, Pak, apa sebenarnya? Sekan lu. Mama, mama. Ini sih maksudnya. Bang, pesu bungut sih, mah terus. Ini sebenarnya. Ini dah kau ini, ini pesu. Ragri anu patih mercu kuno. Kéto satuané. Isi orang kéto satuan. Eh, panggil kéto. Nyén pesu nyén, ya jangan ngorto. Terus, terus, terus. Iya, ada sapu di kudu. Oh, sangarang sukunang raja busana bebrayo anu katut. Bali jerakanku bosét-bosét. Adi bosét-bosét. Nah, itu kenapa, Dé? Nah, iki kena. Ale, ale. Cik. Aduh, Patih. Cik. Sang anéng srama. Sedang niwadiana. Lan wan semadi. Hei! Pau! Deleng, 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 pamiji latus sirjuan. Ya. Sabun, sabun, sabun. Kumat. Nah. Lah. Oh, sangarang sukunang raja busana. Sira aling-aling Kadiri Tabanan, eh, Kadiri Raja. Kadiri Tabanan. Enggak, kan? Ada motor kau, ya, ya. Acara ini disponsori oleh Daihatsu Dyna. Ah. Jamoné ini semakin ramé mobilnya. Monadi truk gitu. Wah, magenep ramé. Cek. Cek. Adé nak malu, cek. Glungsut bungut nak kéto. Ci. BKK di siap. BKK. BKK kéto nah, BKK. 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 Weruh, tadi kira apa mengarap BKK apa? Wah. Oh, iya, pertahanan Suwendro. Benar, Suwendro. B. Padat. K. Keset. K. Kental. K. Enak. Guys. Wah, iya. Nero patih mawibawa. Ah. Tepuk tangan, Pak Meriah. Apa ya masalah jelemané? Jelema sing ngelah masalah. Bungkungné ngréték. Uli ija, Gus? Santai, Wi. Cuing, Pet. Aduh. Waswanin, cikin pati. Ini kan di Bayung Cerik. Apa Bayung Cerik? Di Meloncos bener tuh, nanti pati. Nyén sing adung sing nyamuk, sing nyah cara nyaman si Soge. Guys. Hei. Ya. Bang, contoh nyaman sih, né bagus-bagus, né munggu, né bonges aja, né nasi jering terus ikat klosét. Hah? Hei, Bang Cina Wang. Tiba kandang Bali. Sing kéto. Cuk. Cuk. Kéto sing carané. Adéng, adéng, adéng. Adéng, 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 nang ngemang. Cak, cak. Ini cucak. Tuh, jangan, cak. Begitu. Ci. Begitu, kayaknya jeneng si ceremeng buang. Cak. Adé nak Sulendra. Cuk, cuk. Ci. Ini. Anggo tuh kena iya udah, Bang, urus. Sing naen-naen ciluwung bener di bentu. Di bencina. Lemek ini, Ci. Lemek papan nih. Oh iya, raga lincah. Ger! Ya. Cendol di ulun. Dija di mana ada patih, tapi di wasen kori, kori. Patih prawedding ini. Patih prawedding. Prawedding kéngkén kena ini. Duung dekorasi. Duung. Dia bicara di sayan. Dekorasi nyilih, bondrés nyilih tulung. Céléng idih. Sound system nyilih. Gratisan hidup, ah. Wah. Oh, itu gitu. DB nas bawa payu. Wah, wah. Apa? Kan DB, kita rasa sebenarnya. Sulendra, mula dia gaya. Awak tumben-tumben di patih Sulendra udah gaya. Jadi dia ngasih jingo sama aja idih. Kupel! Apa kupel? Di muka umum ajiang, gumi di luwih dini. Oh, iya. Menekan wah, oh, iya, gumi dini. Itu aja cang ngecup bener. Ais. Ini ibu dari patih apa nih? Ais. Apa masalahnya? Enggak, kena sesak masih nonton. Wah! Oh, sudah mau mati, sudah mau sok. Pembersih kalau besar, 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 besar. Aduh. Sampai ngiring nyak-nyak. Yén ci nyak-nyuk kali. Sulendra. Jaga mulutmu, Sulendra. Ci bas dua jaga mulut, menyambut, ci. Sebenarnya kéngkén kena. Bel, aku do cidot ngalih gaji. Gaji, saya. Gaji jang 2 bulan sing bayar. Nak nu anak di LPD, weruh apa ngaran LPD? LPD dija? Di Sobang. Apa sing ngaran Sobang sih? Dija Sobangan dah. Wah, wah, untung ya. Aku kita nih. Yang penting kamu ngigel sama apa sih? Iya, kéngkén. Ini pengigal boleh, boleh jadi. Jumi, jumi. Hijau. Bel. Ah, tuh Bang Sekep. Wah, ini sama kada wah sangarang sukunang raja satu. Kaya apa? Sira Tuhan tu. Kaya magi. Hah? Sing ngerti, Ci. Ada-ada, men. Bel. Ya. Urius. Ngarang sukunang raja busana kaya apa katon sira Tuhan. Sing ngerti, Tompel, sing ngerti, coba dulu itu. Coba dulu itu. Yang mah contoh, tu mah saut ngerti ya. Tunggu ya. Mendra, ada. Aduh. Kan Sumendra ada. Sing Sumendra. Sumen. Sumen. Patih. Sulendra. Patih. Patih. Perlu sang rangsukanang raja busana kadiang apa kita? Ah, biasa aja. Mengalawi. Nah, jadi, aduh, menika mangkin. Kungap? Tiang. Tapi kungap, iya, Haji, baji orang kungap. Nah, apa aja kena ya, Bang? Oh, aduh, mesti kita. Oh, mesti gua mati sedang mesra. Adi apa kata cinta antu mipraya, lumaksana wijaya malikan mangsa. Biasa kan ya. Bapak, pertanyaan. Jadi bengong kira. Sing napi nih kan sebenarnya? Ini kan bos napi. Yén kal makaosan ring banjar sekanan. Dadi pemimpin, awak cuaca ngomong kéné, dija tongos pemimpin kéné. Sing lah adi, ada gedé. Sekanan. Ya. Nyén? Bel. Gir. Oh, gir. Songkir, songkir, songkir. Songkir, gir, boleh. Suléndro. Yén ngomong songkir gempok. Sabat nasional. Oh, ayo, kita emosi, tekanan darah tinggi itu ini. Apa? Aku banyak manira stroke. Santai, cuy. Dija ada bahasa Kawi tekanan darah tinggi. Nah, itu yang penting ngerti ya, banyak. Bahasa Inggris yang ngerti masih. Betul bisa. Bahasa Kawi angon tekanan darah tinggi itu. Waduh. Puang rauh rah ikang luur. Siapa? Tekanan darah tinggi. Wah, ikang luur. Mau dimakan Bondowoso. Tapi ya satu ini. Ini ngomongin kok. Oh, pasang tabé sira nanak. Adi pasang tabé sira nanak. Sira patih. Minggal. Bos, mungkin. Sira mari panak sini. Terus ya? Solah, aduh, solah, solah. Wah, kau iki, kau iki telah sira kabeh. Ayo, kemudian. Luas aja. Ayo, ya. Selamat, teman. Ya. Nih. Getin. Getin, Bu. Sing gitu. Ini gini. Tudin, tudin, tudin. Mani meresuun nih, gini, gini. Eh, contoh, contoh orin ya, orin ya. Iya. Ih. Hah? Eh, adi pakai orang sini tahu. Gitu modelnya. Gitu patih, Ci. Ini becicing kain masuk sing lajeng asap blok-blok di diang dua. Nasah ijazah. Ijazah. Wes. Tenang, tenang, wir taksak. Ya. Ih. Wes. Dari tinten tuh, Kin. Yang mau apa misalnya? Ker, ker. Eh, ker. Eh, jangan, jangan. Wé, kanan cabut. Eh, lalu wé kan buat ora di. Ayam si gaé jang ini. Eh, nyengket. Sing nggak harus hap. Dulu sing kan. Iya, deh. Wah. Iya. Oyong. Ayo, truk tuh. Iklan ini disponsori oleh truk, truk. Dilarang menumpang karena ini adalah truk. Inilah angkutan Indomaret. Pak, dulu, dulu, ding, ding, ding. Tadi matiang sih kamal. Nu? Wan. Geru. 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 Yang Surendra. Oh, besuun yang itu mesti. Eh, bengong. Wayah bumi ini. Ini tos. Cek soléh kalang ini misi motor trek-trek ini. Ya, masih berangkat tiga ini. Wih, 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 wih. Ayo, tak sing gambar, sing gambar sakit mas gambar. Gambar, jangan gambar. Sing. Hei! Lah. Wah, iya, Pak. Kemudian. Apa ini jam mangku? Wah. Sombong amat nyejek mangku. Tuh kedadian dot dadi mangku sih. Tenang, tenang. Macam-macam. Sih. Ajak, ajak ke, ajak, ajak. Ada tigang limo nih. Ajak, ajak ke. Mesti segar jelema ini dadi patih. Eh, mau bawa cip-cip. Eh, ada simpus. Ada cing kayu mas. Kayu mas apa? Ono periksa tuh. Puskesmas. Jrakaning son. Waduh. Rarung gitu. Aduh, rarung. Sapu sing kemo niki rarung. Eh, istirahat dulu minum obat. Gelem, Pak, nih. AB mah turun, AB mah turun, turun. Nah, Gusti Patih. Paman cerakan kumaka teru, maka sing teru, one, two, three. Benyah, ya, asal benih, jangan benyah. Kenan si Pragat Saudara. Maka teru, gitu. Cerakan kumaka ruang trini, buah kita mau. Ini tadi apa? Jangan dia lu kita apa sih malah pragat satu. Enak, kena, kena sojar sira kriana patih kaya mangke. Dengarkan sekarang. Apanana sepakon sira Sri Naranatha ring ulun sira kriana patih. Gitu maksud saya. Tapi sing pesu. Ora gitu maksud saya. Oh, itu kapak-kapak iki. Ya, gitu aja nggak masih. Tumben di patih biasa tukang parkir. Oh, tukang parkir. Kalau ini bocah di kafe mana tuh? Oh, ngiring. Jadi curhat. Nah, sapunapi sebenar kayun ini karena lindung semua. Mami tang lu. Gargita rituasi rituante saja demen ati mani. Apa pada? Sane ngawinang kendel napi? Tadi besar. Apan biri-biri. Betapa magluk. Hup. Cipet. Cek bilang ya bilang. Sing bani orang cipet. Gitu. Seneng. Apa ya kalau orang sebenarnya macam lulus nama bos apa kalau orang ini? Emosi itu ada, tenang, Bro. Oh. Kene, Paman. Sapunapi? Ada bawa sida nak lingsir sira. Ngomong Pak biasa. Engkah. Oh, sira nak lingsir. Emosi. Paman. Kita gelem pati gitu. Wanu. Kamu tuh bos senat. Kok dingin ya, betul? Hah? Beten kecuh aja dadong dia. Aduh, baos nak lingsir. Nih, gumine wug dingin aja. Sida nakon sira. Di Kediri Raja. Sina mikir sina. Mapan ke Bandung kan itu. Nyen Bandung. Antik-antik Sri Walunata. Adi Walunata. Wirada Sungsang. Antik Wirada Sungsang. Pak, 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 potong ono wisata ada, Pak. Cek benyah meluas satu. Lagi ada patih sing nawang satu. Wirada Sungsang. Yan Sulendra. Ulih aku. Minum obat mencret mau. Pang sing ketut. Wirada Sungsang. Wirada Sungsang. Itu di Kepeng Reges. Di tempat siring tuh, Mas. Di nepi siring. Di nepi siring. Berat kasus ini. Coba jebos ngai berita, telepon Thomas, kematian Bandung. Ini ada tinggal mani. Tadi mencici mangku. Ini ku ya, ini ku kakiku. Nanti beli. Ah, jadi dalam jalan. Iya. Iya. Siapa ini? Sekat juga kalau. Iya, sama kayak kadi leng sira Sri Narada. Iya, Maji, iya, manono, re. Iya, sama kayak leng kadi sira Naranata apan suk sekali seantara dayane ati. Iya. Apan wus kepandongan sira Sultan itu. Suud kepalingan putran itu. Sungsut kayu. Iya. Yo, kan itu. Cek, nah, iya. Apa ngerti penonton udah sama-sama? Jadi, ngerti tuh yang ngomong. Isi ngomong sing mau aja. Jani pang sida ada pisaman sida Naranata. Loh, makanya dia nakal. Lingsir. Ini Mercu Kuno Dewa. Ah, ini main. Merasakan. Suba katarka bapa né ané nguwugang jagat Déwa dini di jagat Kediri Raja. Apa? Antik-antik walu nate ngira ané madan Wirada Sungsang. Yodot balas dendam. Suba ya maan panugrahan madan Kluwung Geni. You understand? Iya. Kalau Mas kita? Kluwung Geni is. Nah, kéngkén masih ngerti né. Sesek kan di tengah né. Dia jepit tuh. Né jani. Jani? Lanjutin apa? Gua mapan bener bongan panugrahan, cai bongan tetesan panugrahan. Ida ya aduh. Asané. Kéngkén. Dijepit dia ngomong, kéngkén ngomong. Jani mapan bongan panugrahan. Heh. Napi panugrahan itu? Nah, anu madan Aji Pangiwa. Apa? Apa yang ada di otak itu orang? Eh, adi cerentut bibih. Aji Kluwung Toya. Yo man Kluwung Geni kan Kluwung Toya di mana? Bener, Kluwung apa? Klungkung. Kluwung Arang. Né ngoyong malu suba bo pentas apa geladi? Bo pentas. Wah, jedemen aja. Kita aja kan ngadep pelé. Bulan tak hidup, napi mangkin? Bulan das gitu pun napi, pun kénten, pun napi. Cicak ngoto ceramah. Eh, ci ngoto jak Wayan Sulendro ké seram. Karena napi kayak Gusti, eh. Nah, keluar hijau, napi tugasnya. Né jani tugasé lakar nyuti rupa nunas panugrahan iring ida. Nah, nah, kéto lah, nah, yo. Tugasé nyuti rupa, nunas panugrahan. Nah. Hijau aku. Ke Sétra Gandamayu. Nah, mapan nglawan apa bisa ngeliat, yén dia ke kanak kambing, pang bisa mbek. Yén dot ngalih né madan maling, raga harus belajar dadi maling. Yén macelep ke kandang macan, raga harus bisa dadi macan. Habis kuat, kuat macan kau. Habis kuat sih makan. Eh, mangkin kayun Palungguh. Jani cinang mapan kesidian, ida nak lingsir cibo bang ketis-ketis. Dadi apa jani pemurtuan sih? Nah, sang berubah balik. Ci dini ngoyong. Ci dini ngoyong. Maksud aduh dikit. Bener ngetes saya aja. Tuh. Nang ide iya apa deh? Ada pakai cara kéné ini. Ide iya. Aman, kan cuma bagus. Bagus. Bang. Ayo. Ayo, benar. Nah, bisa, udah bisa. Aduh. Ketulih kebisan ci ajak lu lagi apa ci bisa? Niki kudu pikirkan seken pang kéto ibi to. Suba nak aji mayu sing tawak lekas. Boleh ya. Tompelnya seken lekas apa sih? Tahu seken. Dadi apa bisa dulu? Bener. Dadi apa bisa apa benar? Inyep survei membuktikan. Begitu. Sing dadi orang. Ya bener, terakhir si Doli, pang lén, pokoknya ngerok banyak ini. Oke. Ini di Moncos. Di Moncos. Eh, di Kediri. Eh, adi mat, Bapak. Boleh. Ada, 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 ada. Eh. Sing meyakinkan penugrahan ini. Bener. Seken nih. Seken. Sakti. Sakti. Sidi. Sidi. Konis dadi orang-orang saja bisa ngeliat. Saja yén sing bener ada kai sing orang yén nak lén kisi-kisi. Oke, itu. Berarti denget nih. Denget. Aja wélo kau. Ciri, ciri, udah ciri, ciri, ciri. Beli, beli, beli. Aku udah main-main. Kata tadi dikit, tadi dikit. Uli munyiné be serem nih. Antara serem jak resem kéné. Sasadi. Tadi setengah mateng ya. Oh, oh, tolih aman, si tolih. Kuni, kuni, tu. Keras, keras. Banyak serem, pang magejaran bumi ini. Ombak yang tadi teluluk. Gendut. Pelih ini maan panugrahan. Kondén pegat pragat mantra suba kat lain. Tengo dadi celuluk, tengo sing dadi. Ya, tengo kedék karbit, tengo bungut sih. Woi, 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 woi. Aduh, itu baru kanggo. Aduh, sokil. Né mara kaminawa. Hei! Boleh, boleh, Bu. Wow, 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 wow. Apa petang situ? Apa né? Ngap pesu. Jeneng ki cara predator. Gedé. Aduh. Aduh. Ah! Né celuluk apa ikan duyung? Eh, suud steril celuluk di kemot kéné masang sini. Apa petang situ? Sekarang bunyi celuluk. Sing nyak macapluk bungut ci. Hah? Gelombang celuluk. Sana jak lu, Bang Berdiri. Aduh, si bocor. Bicara Ida Nak Lingsir mula saja-saja pasca. Ayo, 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 kita. Bosnya datang, bosnya datang. Apa tuh? Sulendra. Apa Sulendra? Yang ampun ini. Ya, juraganku sayang. Né jani suba maciri, cai suba nyah. Sida abdin bena né dini di geding jani. Pamurtian sida Rakriana Patih Marcuti. Wong aran sekunang sira. Pamurtian menadi. sokir kali gedé. Lagi ati. Omong pelakon sira tuan. Iya. Aku jadi liak penunggu kafe. Liak penunggu kafe. Liak penunggu kafe. Mati kulun, boy. Ati mi, ati mi, ati, ati. Aku sistem liak, Ibu. Ati mi, atu, ati. Ida aja mi, ati mi, atu. Sing hidup né pada aja kulit putih. Betul, betul, ati. Aranan sinuwun anak ata-ata wakal anu urut. Ampura. Mati. Ati mewah ko, mati ko. Mati ko. Hei, Gondrong. Gondrong. Yan tan hidup dalam hitungan lima, semua bayar sound systemmu. Wih, brayangan pada dening sira ya. Nonton celuluk ngajak pengabih. Tes, tes. Onya hidup mati, mati. Ni apa, ni apa, cek, ni apa? Nah, dia main. Cek. Cek, cek, cek. Mara hidup, mara hidup. Alah, Haji itu, itu Haji mana? Ayo, terakat ku tutri. Iya. Tuh, lamah sira tuan. Iya, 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 iya. Kuli, kuli, tuh. Bungut yang ngoceh. Kuli, kuli, ku. Ini tansah. Iya, kenapa keluar dari kandang? Setu kata bayu. Iya. Jangan kudu curang enak peduli begitu. Awas tahu. Anu nglaraken Durga Astawa. Oh, ngacap-acap sira Hyang Durga Yayati. Matiang ijin. Adi katon sisianku kali kemarin. Kali Gomaya. Eh, Kali Gomaya. Apa jadian mudin tiga pada kaya kami? Oh, Apa? Aku, bukan siri yang bertari kaya. Apa, apa kaya ni Déwa né jangke? Jani ngokok-ngokok Ida Hyang Betari Kali Gomaya, warah, warah, warah. Ordu samangkane. Ontean sira Kali Gomaya mipraya tamtang kumatere. Wadah. Oh, samuakena. Mun sira sisia Kali Gomaya luir kaya mati. Oban langah langkane. Iya tuan maka ngogah pengingan iki. Sugra, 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 Ratu matur sisip titiang. Buron titiang ngojo mungguing yogan Palungguh Hyang Betari, sugra. Sujatine tadi. Ebet. Oban kanu rahan warah kakinometa. Wibraya sinaturaken sisian kinalika. Wénten, wénten, wénten pinunas banget ring linggih Ratu Hyang Betari. Sugra, sugra, sugra. Mabuat pisan pinunas titiang mangkin. Wabih. Ruminget pun sira Kali Gomaya. Makeling hinganika. Yata tinuta sira wirata sungsang wipraya. Mabrih yati kanang rari yati. Wanging éling, éling titiang duk Ida Hyang Betari ngutus Sang Wirata Sungsang gumanti sira ngrereh, ngrereh bedah sinang rarene punika. Kéwala mangkin kareng dening sira Kali Gomaya. Oh, sira Wirata Sungsang, oh, samuretaken kauliate. Mangkin ingat tiang satua Wirata Sungsang mangkin wénten sampun ngrereh kantos ka jagat Kediri mangkin. Kéwala. Kéwala kenapa? Natan sinaturaken ring tengingan iki. Yata mabrih sukaning awake. Sitansah yata wipraya mamintonaken ri kahananing sira Jeng Betari. Kéwala nak kenana kadi titah punika mae kenal ibane yen. Kadi rasa wanen nungkasan pangandikan sira Hyang Betari, kénten, kénten, kénten. Ning endi satian sira Wirata Sungsang manyeraka menadi sisia utama lawan inganika. Yata bopam tangkah libiu diri kanang semaya yata. Ida lantas dadi ané madan sisia purusa susrusa bakti ring guru, yén kadi punika parilaksanan sira Wirata Sungsang. Iya, samangkana. Samangkana. Iya, sinaturaken sira sisia Kali Gomaya. Éwalang. Atur titiang Ratu. Saturaken sira Kali Gomaya. Wirata Sungsang. Liwat nista pengatiku. Wirata Sungsang. Saja liak nista. Wani manika lempas dening semaya. Saha wani obat kelawan Jani lempas kén titah sira kuren. Tunaning bani lantas langgana kén ané madan ulun karajan. Balik kemaya. Balik kemaya. Enak nuruhaken sira Wirata Sungsang. Ing di akuannya. Alih-alih jani Wirata Sungsang. Bejar. Ijo yo ngalih gaé ngemaling-ngemaling anak cerik dan idang macia. Wah, kesabaran dia. Aduh, aduh, kebetane. Tinuda sira kali kebaya. Wipraya tanding yuda lawan sira Wirata Sungsang mangkane. Ratu Betari mangkin ngutus titiang mangda sida matemu lawan Wirata Sungsang punika. Kéwala kasambawaken. Ratang kasidan yata sira. Alih kemaya wipraya mapak kawisesane. Mangkin, mangkin dumun matiosan Palungguh Ratu mitang panugrahan nguni. Mangkin titiang jaga mapas kawisesan sira Wirata Sungsang. Wirata Sungsang nak sisia sayang, tingkatan matiosan dan puran titiang. Ah, bener kaya lingsir sisia. Duh kiguni sira Wirata Sungsang. Kawinugraha, kawisesan kaluung geni ada kinaran. Duh kiguni eling pakulan paduka Betari, mapicau kapanugrahan mawasta kaluung geni. Iya, nimirtanian sakti, teguh tanpa ingan-ingan kaya. Sing ada ngidang ngasorang. Yén mangkin sira kali kebaya makotaken kawisesan. Wéh, tansah kageseng dening bara kucire. Yén mangkin titiang ngutus Palungguh Betari mangda sida matemu yuda, sing puun titiang. Kéwala mangkin. Lan kaya, kayang saturan jenengan ika. Lamakana kasidan ya mapak kawisesan Yesus. Ah, sama, sama juga dewa kakena gati di kanang lugrah. Yén dados mangkin utus Palungguh Hyang Betari titiang mangda sida makutang kawisesan Wirata Sungsang. Picang masih titiang panugrahan ané pateh-pateh sisi. Oi, kumaya. Yén samangkana saturan. Sira Hyang Betari Wiprayu, mapica wara nugraha dening dengan. Tansah alungguh daya kangkinaran. Wah, yan kadi kéto pinunas Déwané. Jani sira Hyang Betari, pasung wara nugraha ri kita kali kemaya, mangaran panugrahan kaluung toya. Siap. Yén samangkana kaya ring iki. Lah, aduh, dewa kakena gati di kanang nugraha. Picang, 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 picang. Punapi, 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 punapi? Apa kerasa yang terkait? Silakan ku kita. Ratu ke Betara Semeruda. Saat ini mati juga. Sira kali kumaya wipraya mapak kawisésan sira sungsang. Yén tan menawi pemula marak pasir. Antekake mastakan sira sungsang. Wipraya sing aturaken dening sira paduka. Ah, yén tan mangkin dadi bejek-bejekan jaga kebo. Mangkin jaga jantos atu aturan titiang. Nas né, I Wirata Sungsang ring ajeng Paduka Betara pinaka pedak. Loh, kalungguh, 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 kalungguh. Kalungguh, Ratu. Kalungguh, kalungguh, jadi lari. Kalungguh Ratu maring Kahyangan Dalem Banggian. Iya. Malinggih, malinggih, Ratu, malinggih, banggian titiang ngrereh. I Wirata Sungsang iring, Gusti titiang. Iring, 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 Ida, iring, Ida, pangapih, pangapih, iring, Ida. Kalungguh, kalungguh, jadi lari. Bangun, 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 Ida, bangun, bangun. Raja. Ya. Ora wus kawinugrah aku pun sira. Ora sampun putih anugrah mangkin kayun kaluaran. Sadina lagi. Ring endi sira? Ijo tongos Wirata Sungsang. Lah, mangkin. Yen tentasi bali ada sadina lagi. Mas takkan. Saja kali ketek nah. Bangun, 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 pulas, ya. Oh, gelem.